Владимир Петрович Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыгар үгэскэ кубулуйбут күһүҥҥү дьаарбаҥкабыт буолан ааста. Ол курдук оттон маҥнайгы кылаастан 11 кылааска диэри биһиги үөрэнээччилэрбит сүрдээх көхтөөхтүк тэринэннэр атыы-кутуу бөҕөтө ыһаннар Майа сэлиэнньэтин олохтоохторун үөртүлэр. Онуттан биһи иккис сылбытын номнуо аукцион тэрийэбит олохтоохторго диэммит. Онон бүгүн оттон сүрдээх элбэх киһи кэлэн кытынна. Маҥнайгы кылаастан 11 кылааска диэри биһиги оҕолорбут хас биирдии кылаастан биирдии ас наборун тиксэрэннэр аукциоҥҥа товарбыт барыта этэҥҥэ тигистэ, дьон бары тигистэ, атыыга барда. Онон оттон эһиилги үөрэх дьылыгар биһиги ыалдьыттарбытын, Майа Һэлэнитин олохтоохторун эмиэ кэлэҥҥит биһиги аукциоммутугар көхтөөхтүк кыттын диэн ыҥырабыт. Эһиилги аукциоҥҥа өссө саҥаны киллэрэммит, өссө элбэх лот атыыга таһаарыахпыт.